تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, йижарий, вай дӀадоладаь Ӏакъидата дарсаш дар, урокаш яр. Вай дӀадаха дарсагахьа белгалдир ахьлу сунна малаш ба. Царех цхьабола Ӏалимнаха цӀераш белгалъяьр вай. Тахан вай дувцаргдола тема, вай ювцаргйола тема малагӀа я аьлча, иман яхар фу яхар да. Понятие имана ахьлу сунна вал джамаӀа гарга фу я из. Сий долаш долча шарӀано 15-ра баьннача наха ваджиб даь тӀадилла да АллахӀ вовза. АллахӀ вовза декхар да вай. Иштта цо ваджиб даь тӀадилла да хьона иманан арканаш вайна йовзар а. А тӀаккха цу хӀаман услови малагӀа я, цу хӀаман услови я хьона, из хьона довзар дий, из АллахӀ вовзар, из арканаш йовзар а, из довзар яхаш дола хӀама хаьдда хила деза, стопроцентно хила деза. Далилаца саца долаш. ХӀана аьлча Дала йоах сий долаш долча Къуръан чу: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьона хилалахь, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар. Хилалахь, йоах Дала, тахкалахь. ТӀаккха из бусалба дингахьа из ваджиб долаш дола хар яхар, из фуд аьлча, из иман диллар да хьона шин шахӀадатах вытекать деш дола хӀама. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» яхаш дола, цу шин шахӀадатах вытекать деш дола хӀама дий, цу хӀаманца Ӏа иман диллар да из. Из фуд аьлча, Ӏа АллахӀаца иман диллар да, АллахӀ бакъвар да. Из мишта, цу АллахӀа хьакъехьа ваджиб долаш дола хӀама дий, из хьона довзарца. Фу дар из аьлча, полноценный дола куцаш, кхоачаш дола куцаш деш. Цу АллахӀа хьакъехьа мегаш доацаш дола хӀамаш хьона довзарца. То есть эшам болаш дола, недостаткаш йолаш дола куцаш деш. Иштта АллахӀа белхаш, белхаш легаш да хьона АллахӀа ларца, цун низаца. ТӀаккха из первый шахӀадата чу вытекать дар да. ШоллагӀа шахӀадат вытекать дар фуд аьлча, из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏа бакъвар да, 100% дий, дог тийша. ТӀаккха и цу пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьа мел дийца дола хӀама, из Ӏа хӀама бакъдар да. ТӀаккха итоге кхо хӀама, кхо раздел хьахилар вай цох. ИлахӀияташ да, АллахӀаца дувзаденна хӀамаш да, нубувваташ да, пайхамарашца дувзаденна хӀама, и самӀияташ да, пайхамара хьадийца дола хӀамаш. Из вай дувцаш дола иман, имане долаш дола из довзар яхар, из къоабалдеш хилац хьона вай ма аллара, стопроцентно хаьдда дог тийша цунна из ца хилча. Цудухьа цунна поверхностно далилаш ха деза, лоацца далилаш ха деза цунна. Ше тешаш долча хӀаман. Бусалба сага кхоачам бац, из бусалба саг вар аьнна, ший конца е хетар моттар аьнна. Сомненеш хӀама хила йиш яц, стопроцентно хила веза из. Из АллахӀ вовзар да аьнна лоархӀаргдац вай. ТӀаккха, хӀана аьлча шек ваьнна саг, е хеташ вола саг цох ховш ва аьнна мича оал вай. Шек ва, хеташ ва аьнна оал вай цох. ТӀаккха вай допустить дича, да, если допустим, цхьа 15-ра ваьнна саг ва, цунна, цо АллахӀ волаш ва аьнна йоах цо, хетара е шек волаш я йоах цо. Из цу тайпара тешар дий, цу тайпара иман диллар вай къоабалдергдац. Из шийна дезаш дола хӀама хьаалаш даь вайна лоархӀаргвац вай из. АллахӀа цунна тӀадилла долаш дола хӀама кхоачаш даь вай аьнна лоархӀаргвац вай из. Дала йоах: «قالت رسلهم», элчаша аьлар: «أفي الله شك», цу АллахӀагахь шеко я, «فاطر السماوات والأرض», сигаленаш, лаьттанаш кхелла вола. То есть риторический вопрос да-кх из, дац, шеко яц яхар маӀан да цун. «يدعوكم», шо тӀадех цу АллахӀо, «ليغفر لكم من ذنوبكم», шун къиношта шоана гешт де долаш. «ويؤخركم إلى أجل مسمى», шоана тийха йолча ханага шо тӀехьатотта долаш. Дала йоах, سبحانه وتعالى: «وما يتبع أكثرهم إلا ظنا». Цар дукхагӀбараш тӀехьабазац хьона шийна хетара мара. Зонн яха хӀама цу мара тӀехьабазаш бац хьона уж. إن الظن لا يغني من الحق شيئا, а бакъдолча хӀаманах цу хетаро цхьаккха хӀама кхоачам бац хьона. То есть пайдана яц из, яхад из, не заменяет ни в какую. إن الله عليم بما يفعلون, АллахӀ ховш ва хьона цар хьадергдолаш дола хӀамаш. Иштта вайна ха дезаш да, вай шарӀо бусалба сага, 15 ваьннача сага, тӀадилла дац хьона АллахӀ вовза веза аьнна в развёрнутом виде, в подробностях. Подробно далилаш довзаш, подробно еррига вопросашкахьа ха деза аьнна тӀадилла дац хьона вай шарӀо. Условие оттаяь яц вай. Цо тӀадиллар фуд? Поверхностно, лоацца АллахӀ вовзар хила деза хьа аьнна. Из Ӏавам бола нах бий, дийшина болаш бола нах, 15 баьннача нахах, дийшина болча наха ха дезаш дола хӀама да уж. И хӀара сага ший-ший, ший дег чухьа цо далил лох АллахӀ волаш хилара. По мере своей возможности, дий, ший низага хьежжа, ший Ӏилмага хьежжа, ший хьаькъалга хьежжа, АллахӀ волаш хилара далил лох цо. ТӀаккха, нагахьа санна вай допустить дича, допустим, цхьа саг ва, 15 ваьнна саг ва, цо валлахӀи дена тахка дац. ВаллахӀи дена хьажа вац, АллахӀ волаш ва, вац аьнна далил лаха дац цо валлахӀи. Цо фу даьд аьлча, духхьал следовать, слепо следовать даьд цо, такълид даьд цо даьсса. Масала, дас аьннад цунга, Даьла ва хьона аьнна, со теша хьона цох аьнна. Иштта укхо аьннад, хьо теший, со а тешаргва со аьнна. Иштта такълид, цох оал такълид аьнна. Цхьаккха далил, цхьа хӀама доацаш, ший тахка воацаш, цо хӀама из дича. Подробно тахка деза яхар дац из, лоацца. ТӀаккха из саг мишта лоархӀаргва вай, цу тайпара вола саг вай допустить вича, из атта хургвац из, из хилча фу ду цу сага лаьца. Из лоархӀаргва вай, кӀоадарло я вай аьнна. КӀоадарло яьй цо Дала шийна тӀадилла дола, важиб дола цхьадола хӀамашка. Дала тӀадилла дарий цунна, тахкалахь аьнна. Цо тахка дац, значит, Ӏаьса ва из. Иман дилла ва из, Ӏаьса ва из. Иман дилла лоархӀ вай из тӀехьа. ТӀаккха подробно дезаш дац, тӀагӀолла цунна далилаш лоацца хайча кхоачашба аьнна алара, цох лаьца къамаьл даьд Ӏадудул-Милла, или же Ӏадудуд-Дин аьле оал цох, аль-Иджи яхаш Ӏаламсаг хиннав. 750-х годах хиннав из Ӏаламсаг. Цун къамаьл хьадоаладу имам аль-Джурджаничо «Шархь аль-Мавакъиф» яхача жайгахь. Цо йоах, цу аль-Иджи яхачо: فمن كان مصدقا حقيقة. Саг, бакъдаь хинна вола саг, бокъонца бакъдеш хинна вола саг, АллахӀ волаш хилара. كان عالما بهذه الأمور كلها. Уж мел дола хӀама, деррига хӀамаш довзаш лоархӀаргва вай саг. وإن لم يكن له تنقيح الأدلة وتحريرها. Даже цунна далилаш развёрнутом виде да хьадаш ха, цунна хайна деце, подробно далилаш цунна хайна деце, в любом случае лоархӀаргва вай из. فإن ذلك ليس شرطا في العلم. Из хӀама ховш да аьнна аларгахьа условие яц хьона подробно цунна ха деза аьнна. Вай условие оттаяр лоархӀац хьона условие. Иштта такълидах аравалара условие лоархӀац хьона подробно ха деза аьнна ала. Поверхностно ховш дале, такълидах араваьнна ва саг. Следующий вопрос. 15 ваьннача сага эггара хьалха важиб долаш дола хӀама фуд? 15 ваьннар, 15 ваьнна саг ва-кх вай, хьаькъале волаш, кхаьча волаш, то есть 15 ваьнна яха маӀан да-кх цун, шийга бусалба дина даӀват дӀакхаьча, кхача дезача беса, нийса, сахьихь долаш. Цунна эггара хьалха важиб дар фуд? Цунна эггара хьалха важиб дар АллахӀ вовзар да. ТӀаккха 15 ваьннача сага эггара хьалха важиб дар, вай аьлча беса, из АллахӀаца Ӏа иман диллар да хьона, и Ӏа дег чухьа хаьдда дог тешалар да АллахӀ волаш ва, из АллахӀ цаӀ ва, шийна новкъост воацаш, из АллахӀ ший мел дола хӀама хьакхелла ва, тӀаккха из АллахӀ سبحانه متصف بكل صفات الكمال, кхоачаш мел дола куцаш санна ший куцаш долаш ва из АллахӀ. ТӀаккха эшам мел долча куцаш дий, царех цӀена ва из АллахӀ. Аьнна, иштта хьа иӀтикъад хилар, хила деза вай эггара минимум. Дала йоах: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Дала йоах, ховш хилалахь АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар. Ер вай аьннача беса, 15 ваьннача сага хиланза даргдоацаш дола хӀама да. ХӀана аьлча, бусалба сагагара вай хьадийхаш дола поверхностно АллахӀ вовзар дий, из далилаш тахкар, из да вай из. Из боарам кхоачам ба цун. ТӀаккха шийна Дала важиб даь дола хӀама, из цо кхоачашде из эттача, цунна фу де дезар? Из иман реализовать де деза цо, из хӀама, иман хьабакъде деза цо посредством далилов, дий, далилаш лахаш, далилаш долаш. ХӀана аьлча цунна такълид де йиш яц кхы болча наха. А такълид вай алар фуд? Такълид яхар, цо аьннад, са дас аьннад, Даьла вар хьона аьнна, иштта яхар аз а Даьла ва аьнна алар, вот цу тайпара хӀамах такълид оал вай. Саго ше тахкача, ший хьаькъалга хьежжа цо шийна далил лаьцача, из такълидар араваьннав аьлар вай. ТӀаккха ер вай хӀанз вайна гонахьа долаш дола ер деррига дуне, еррига вселенная. Ер эггара доккха дола далил да хьона АллахӀ волаш хилара. Из саго кхетадергда, хьаькъале волча саго. ХӀана аьлча ер Ӏалам хьакхелла да, из хьакхелла дола Ӏалам вайна бӀаргагуш да-кх из, вай чувствашца, вайна зреница, слухаца, тӀаккха осязаница, вайна деррига ховш да из. ТӀаккха хӀана аьлча хьаькъал долаш вола саг вий, цо бакъдергдац ер дуне ше-шех хиннад аьнна. Е хьакхеллар воацаш ер дуне долаш да аьнна ала, хьаькъал долча саго бакъдергдац. Да, хӀана аьлча сага природа, АллахӀа заложить яь йола наха природа мишта я аьлча, моллагӀча хӀамана бахьан лох саго. Ер дуне долаш дий, фу бахьан да? Мишта хиннад ер? ТӀаккха и хӀара хьакхелла дола хӀамана, значит, хьакхеллар везаш ва. Из хьакхеллар малув? Из хьакхеллар АллахӀ ва, субхьанаху ва таӀала. Къуръан чу аьнна вола: «لا إله إلا هو», из воацар кхы Даьла вац, «خالق كل شيء», ше мел дола хӀама хьакхелла вола, «فاعبدوه», цунна Ӏибадат де, йоах Дала. Иштта далил малагӀа лоархӀаргда вай? ХӀанз вай дийца дола дуне дий, вайна гонахьа мел долаш дола дуне, из дуне низам долаш да-кх, ший порядок я цун, еций, Дала дӀаоттадаь. Из низам мишта я? Ше вӀалла дена ший оттадаь низама ара ца доалаш, малх арабала безача малх арабоалаш, ахьат да дезача ахьат доагӀаш, ахка хулаш, ший бӀаьсти хулаш, ший мел дола хӀама низаме да вай. ТӀаккха Дала идеально устроенный мир я ер хьакхеллар, идеально устроенный йолаш. Шийга цхьаккха ишкал йоацаш, вӀалла дена изъян йоацаш. Из чоалхане йолаш я, хӀана аьлча вай хьежача, элементарно сага анатомига хьежача, вайна ховлу мел чӀоагӀа сложно устроенный хӀама да из, именно эггара зӀамига дола саг ба-кх вай. ХӀана аьлча цунна вай цӀолка хьакӀал хьежача, цӀолка кӀал тӀехкаш я, цу тӀа дена сухожилеш да, тӀаккха мышцаш я, тӀаккха венаш да, ший мел дола хӀама чоалхане система я-кх из. Из доккха далил да АллахӀ волаш хилара. ХӀана АллахӀа ца дича, ше-ше хила йиш йолаш дацар из хӀама. ТӀаккха из мел дола хӀама иштта хилча, хьаькъал долча саго признать дергдац, бакъдергдац, из мел йола чоалхане йола система, из цун система дӀаоттадаьр воацаш, из цун низам дӀаоттадаьр воацаш хила йиш я. ТӀаккха Дала йоах: «وخلق كل شيء», Дала ший мел дола хӀама хьакхеллад, «فقدره تقديرا», цунна боарам баьккхаб Дала. Цхьан саго кхоачам бергбац, цунна ха дезаш да, из кхоачам бергбац цо хӀанз вай доаладаьр далил АллахӀ волаш хилара дий, хотя бы из мо далил хила деза цунна. Минимум. ТӀаккха и саго иштта хила деза хаьдда яхац вай, вай сага ший хьаькъалга хьежжа, ший Ӏилманга хьежжа, цо далил лоац шийна АллахӀ волаш хилара. Масала, Ӏакъ Ӏарбичунга хаьттача хана цо аьннад, АллахӀ волаш хилара далил лоацаш шийна. Цо аьннад: «الأثر يدل على المسير». Ларо цунна тӀехьа цаӀ дӀаваха хилара хьокхам бу. Указывает на то, что был кто-то, прошёл. ТӀаккха: «والبعرة تدل على البعير». Инкала нажасо хьокхам бу из инкал хинна хилар. ТӀаккха цо йоах дӀахо: «فسماء ذات أبراج», е сигаленаш шийгахьа седкъий долаш йола, «وأرض ذات فجاج», шийгахьа локкхий лоамаш долаш дола ер лаьтташ, «وبحار ذات أمواج», шийгахьа талгӀенаш йолаш дола е фордаш, «ألا تدل على السميع البصير», ший мел дола хӀама хозаш вола, ший мел дола хӀама гуш волча АллахӀа тӀанийсваций цо? То есть риторический вопрос да-кх из, тӀанийсву яха маӀан да цун. Укх боарама кхоачам ба вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.